deh. Ini ulang tahun cewek den. Halo, assalamualaikum, Bang. Di ma, Bang? Abang ini lagi di jalan. Ingek ndak di Bang ini tanggal bara? Bang, baa tanggal baa ini? Tanggal 1 sampai tanggal 30 kini kan? Ah, lupa lah satanggal, Bang. Satunggu tapi biaso yo, Bang. Yo, Bang. Dah. Halo. Makan, sayang. Alah, ya. Masan sate, Bang. Ini ada. Kacamato lagi. Iyo, ya. Kan yang bali, ya. Tadi patang pun ado, ya, nak? Ado ko, ya, ha. Kok bau sudah ni? Weh, pameran tadi, ya. Iyo, galang Abang bali patang pun, Mak. Tinggal di rumah, ya. Banyak pakai, ya. Ah, anu. Sempat lah. Ai lah etek nan di rumah gua. Tangan dibayia-bayia, eh. Alah, ya Allah, hai. Bilo mulai ujian, Nak? Bisuak ka bayia. Bisuak. PPM bayia lah, Nak? Tenang. Abang ka ma? Antahlah ka ma itu. Main-main je lah. Bisuak tolong Mak ka sawah, di. Mangganggu sawah, mangganggu padi bisuak. Mak, insyaallah bayia uang SPP den bisuak, Mak. Jan sampai den ndak ikuik ujian lo dek uang SPP ko, Mak, ah. Jadi, Mak usahoan, Mak cubo manyalang pitih ka Tek Supiak bisuak. Kok bisa dek Mak, Mak bayia uang SPP. Ayo, Mak. Eh, sia tu, Mak? Ayo, Mak, caliak. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Ko baa carito e ko? Ha? Oh, iyo. Baa katinyo ko? Ndak ado pitih kini. Eh, baa aja lah salamo ko. Nah, itu kini ko baa? Nah, duduak lu siko, ambiak lah tek lu. Janji ndak pasti nan panjang nan dek e ko. Jan banyak janji jo tek ko, baa nan ka sabana ko. Iyo, tek, bayia utang dek dulu. Ko caliak lah talungguak ko, ha. Patang bantuak kayu, bantuak em bayia. Yo maklum lah, tek, laki den lah mati. Eh, kalau itu ndak ka dikaji doh, janji ko nyo, ah. Iyo, den bajanji santa lai, saminggu lai, ah, den manyaduik. Janji ko patang kini, tu den tagih kini, bisuak lah tu bilo ka bayia ko. Iyo, sabalah, tek. Den jando. Bisuak den bayia, nak, den bisuak pulang. Tuntuang beko tek pulang, nak, laki-laki den tuntuang mau pitih, eh. Tu kini baa tek carito e ko? Den tungguan lah padi den masak saminggu lai. Den sadang manggawo kini tu. Aden kalau bajanji ko nan pasti, nan pandai den doh. Iyo, tek, saminggu lai den bajanji. Nak den ka sakolah dulu doh. Yo, pokok e minggu bisuak lah. Den nan pandai bisuak ko ndak babayia minggu bisuak lah den umah ko. Nah, caliak lah minggu bisuak deh. Tu deh den dah. Mandeh ko bana tek, iduik nan balaki. Tautang tu ari, anak baduo, sakolah lah. Baa, Mak? Baa, Mak? Nak baa? Itu lah, Mak. Nak baa tu? Baa, Mak? Baraja mah lah, nak do, nak do baa tu. Kok manina iyo mato, Mak? Aduh, doh. Apo lah, den jatuah tu, apo ni, Mak? Doh, eh, dah. Ado, ado, ado. Assalamualaikum. Mak. Honda sia pulang? Ado tadi pakai Honda kawan. Cek cilok lo ndak urang, Mak? Ndak, Mak. Bilo nyo abih, Mak? Saminggu lai. Ko baa sakolah ko? Baa dah. Eh, aman-aman. Baa aja ko, Mak? Lah makan ko? Ado makan. Hah? Ado makan lah. Biarlah abang aja. Dia makan. Buat dia. SPP nak bayia lah, ka ujian suaknyo. Tu, bah. Tadi mah pai apo tadi kan? Aduh. Nak do leh, tadi napo lah mintak utang lo, doa lah manangih-nangih lo, weh. Lah 2 bulan lah bajanji jo, weh. Sia? Sia bang manyalang? Tok sekolah dia nuntung patang, nyo dia pai duo. Ndak mendekong lah, mah. Tak usah lah kuliah ni, nak. Kajo mah ni. Tuan putuih sekolah. Yo, iko lo kan mau padi, padi urang tu nak pabueknyo nak. Tu, yo pado, moh, ado lah tamaik SMA ni, Mak, kan. Diamlah adiak tamaik SMA. Ini bialah cubo manyalang ka etek sabalah ni nah. Untuang dapek pinjaman. 3 ari ni, Mak, lai kajo. Rencana ka bakajo kan. Lai dapek pitih. Ndak usah lah, Mak, manyalang ka etek tu neh. Lah sabalik duduak utang den tu, Bang. Iyo, tu lah, Mak. Utang den sabalik pinggang den. Iyo, aden sabagai nan tuo, Mak, mau tulang pungguang kaluarga, nan memang ayah awak nan ado deh, nak. Iyo, den usahoan ni kaluarga awak baa di mato urang tu supayo awak tu rancak dinilai urang. Nan iyo lo, Mak. Masa iyo awak aden punyo adiak badusi, suatu saat apo pandang urang ka awak? Kini ndak usah, Mak, manangih-nangih, saba mati, Mak, eh. Ibo ati den tu. Tahu den, Mak. Urang pandang remeh ka awak sado. Aden sabagai laki-laki di rumah ko, Mak, nak, sakaligus tulang pungguang kaluarga, pasti den angkek lo darajat kaluarga ko, Mak. Nan iyo lo awak beko dipandang randah di urang tu kan. Kini ndak usah mapikia-pikian. Kini, Mak, apo, sarah lah adiak sekolah lu, baralek pitih wak, sinan kito saharian kan. Kok padi namonyo di sawah, wak ingahan gitu. Ni bialah pai ka kadai sabalah, Mak Udan dapek minjam kan. Ma adiak tadi? Ra. Iyolah, Bang, minum. Ko, Bang. Ya, izin sekolah deh. Bang kalua talu. Mamak. Yo, elok yo. Yo. Agiah ado urang bali ado. Di. Ado urang ka balanjo, lai, yo, mandi lai, ado urang ka balanjo, yo. Urang kadai. Siapa dia? Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Baiklah, saya akan menyumbangkan sebuah lagu. Pagi, selamat pagi, matahari dah bersinar lagi. Entah sampai kapan ku mengingat tentang dirimu. Ku hanya diam, menggenggam, menahan kerinduan, memanggil namamu di setiap malam. Ku hanya diam. Lah, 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 urang ka balanjo lah, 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 pai lah, pai lah. Sudah, antak, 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 antak. Yo, pai lah, urang ka balanjo. Rokok ni, ah. Ah, rokok. Rokok lah. Waalaikumsalam, pulang kan? Baru tibo rumah tadi. Sehat? Alhamdulillah. Baa karajonyo? Kini karajo saminggu kuliah, Tek. Tu apak mah, Tek? Ka sawah. Ni danga-danga namo rumah, Tek. Ai, aman-aman, Tek, nah. Tibo di rumah was-was-walan mah. Iyo. Karajo. Apo, Tek? Ah, maknyo bali bareh, bali bareh, Tek? Bali bareh. Bara sakilo, Tek? Kilo 15. Oh, baleh. Ambiak sakilo, Tek. Kilo. Tuan moleh. Moleh. Apo carito? Rencana ado kabanaan dek. Apo kabanaan? Kan awak kan manyalang pitih kan. Buliah batenggang dek? Pitih lai nyo, tapi rumah jo. Ajo. Eh, lah baa teh, rencana lah. Alhamdulillah, rumah lapang nah. Lah rumah. Jadi? Tahu lah, Pak. Bilo rancak teh? Oh, bisa be ya? Bisa, bisa. Bisa, bisa teh. Ah, nak ado bisa, minta je lah. Ah, jadi bagi ko, wak bawa malu teh ni. Bawa dulu. Tadi. Ah, tu, ah, jadi. Tu makasih banyak teh ah. Ya. Bawa, ah. Ya. Rami wah. Rami lah. Tu rami tuan-tuan nak. Nyak tu suak nak kawan. Ha? Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Maka saudaraku. Bang, ngamen ko dah, ngamen ko lah dah. Boleh duduk. Banyak. Ah, suka, suka, suka lagu ni. Eh, iko nan kafe tu. Iko ka kawan ketemuan. Iyo, nyo siko. Eh. Nah, lah, kena deh. Asa mulonyo garisian ati tumbuahlah raso, batamu pandangan ai, baitu pulo baraso lai ingin datang katokan. Iyo, Bang. Agiah lah pitih ni lah masih aku buang ni. Bang, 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 Bang. Rasuah, rasuah. Ah, dia lu. Rasuah ya? Rasuah beri 2.000 ni lah. Apo? Cekek lah, Bang. Alah. Akhir, alah, alah, alah. Giok, giok, lah dapek pitih lah. Kan pitih dah. Pitih lah. Rokok dah. Ada, kan? Dapek pitih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam. Salam. Oi, tai tiga. Ya. Kurang. Maaf, abang tahu abang salah. Tapi ndak usah diam-diam gitu. Abang tahu hari ko hari spesial untuk dia. Bang, ndak peduli ka sa. Jujur, Bang, sa kecewa ka Bang. Asal dia tahu ya, abang tu lah perjuangan untuak ka siko. Perjuangan bang kalau untuak ka siko, mungkin banyak rintangan yang abang. Tapi kalau memang adiak maadok hadiah dari bang, abang mundur. Ibu. Tapi kalau adiak maharuskan diri abang, abang bertahan. Abang sebelumnyo sa maadok hadiah dari bang. Tapi bagi Sasa, hadiah yang spesial abang. Ah. Tapi sabananyo, Diak. Iyo, Bang. Jadi, untuak hari ulang tahun ko, memang abang ndak ado kado, tapi abang jadikan diri abang urang yang istimewa. Wah, urang ya. Betul tak? Hah? Urang ya. Abang ya dulu lah. Dulu pulang. Hah? Betul tak, Bang? Kini, ndak usah maranguik-ranguik leh. Ndak usah manuang-manuang. Nikmati hari spesial ya. Makasih ya, sudah bantu untuk Sasa. Kedepannyo, Sasa akan mengerti keadaan abang. Jadilah yang selalu terbaik untuk abang. Sa. Setia, janji cinta.